sister amakhala maso nthawi zina ngakhale amakasuzumira ngakhale ku father's residence nthawi zina so nkutuma anthu leta absizili bwino ndazoonapo so dzulo tinali ndi msonkhano wa ansembe onse a diocese ino Presbyterian meeting ngakhale zinali zathu zakuchipinda koma ambuye Episcopi George Tambala dzulo anadzatiyankhulako kankhani kena kuti ukhondo wa ku sacristy maparishi ena ukuvuta kwina ndithu mwina kutha kudzapezeka sabwetu kufa kwina makoswe akhazikika kale ngati zoseketsa koma nkhaniyo ndiyoona amene sakistakali choncho amazitodzera pa ndendine ndiye inali apiru imene amapempha kuti ite tisamalire zimenezi monga amene anenera koma ine ndimafuna onena kutsindika kuti kumene kuli asistere pali chimene kuli asistere ndipo amathandiza pastoral work mavuto ngati awasachitika ine ndabwezedwako nthawi zina izi zinthu zoti sizochititsa manyazi koma anandibwezako asistere kangapo konse mkanjo mwavalawo pali vuto lakutalakuti ndikulandireni kulikonse kumene mukutsatira radio ali nafe zamisa chikondi pakati pathu ine ndi Sam K mu programu ya Catholic Perspective. Lero tabweranso ndi mutu wina tikhalirapo pomwe poyamba tidziwitsane kuti wireless yathu imapezeka pati 104.0 MHz FM komanso 104.4 MHz FM mafrequency athu ndi amenewa komanso pa dziko lonse lapansi timapezeka pa internet www.radioalinafe.com. basi kumamvera muli Malawi muno, muli kumpoto, muli kumwera, muli kumzambwe, konse kusankha mbwembwembwe radio alinafe ndimeneyi. Pano ndi nkhani yakuti takubweretserani Catholic Perspective. Lero mpulogalamu imeneyi tikhale tikucheza ndi atumiki mu mpingo, koma kwambiri nkhani imene tifuna kukambirana ndi nkhani yokhudzana ndi udindo wa asistere mu mpingo wa Katolika. Tikhale limodzi. Programu yathu lero tili ndi Bambo Elias Chizule, tilinso ndi asistere awiri, kuopola kuitsa kapena kuoneka okondera. Sindatchula mayina awo, amodzi ndiwadziwa koma wena sindiwadziwa, nde tichite mopereka moni. Tiyambire ndinu Bambo Elias Chizule, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, inu mwaswera bwanji? Ayi, ndaswera bwino Bambo. Zikomo kwambiri. Tiyambe ndi asistere amene ali kumanja kwanga, osati amene ali pakati koma amene ali kumanja kwanga. Tikudziweni mayi. Ine ndine Sister Lucia Msinku. Oho. Dzitchuleni mumalize mmene anthu anga kudziwireni. Sister Msinku. Wachipani chanji? Teresian Sisters. Oho. Chabwino. Omvera amene ndi Sister Msinku achipani cha Teresian Sisters. Tsono inu muli pakati ndinu yani? Ine ndine Sister Teresa Mulenga, wachipaniso cha Teresian Sisters. Chabwino. Ndithu. Takulandirani kuno ku radio alinafe, takulandirani mpulogalamu ya Catholic Perspective. Zikomo kwambiri. Zikomo. Nyimbo tuimba pasi munaimbako ndinu amayi. Zona. Aha, mukuti ndife atumiki. Ife ndi atumiki. Aha. Ndithu. Chabwino, ndi nyimbo ziwiri zimene ndizisewere program zisewedwa pasi. Ina munati koma kulowa ati ndinkasilira. Ya Teresa imene. Assistant a Teresa. Ndithu. Ayi tikhale tikumamva ndi msadabwitsike. Chabwino.
icho nchidziwitso chabe. Lero tati tikambirane za udindo wa asistere, koma poti tili ndi bambo Elias Chizule. Bambo Elias Chizule, mutipatsire background ya utumiki mu mpingo. Mafunso amene ndizikhala nawo khudza asistere ndidzafunsa, koma kwambiri tizibwerera kwa inu kuti titsindike kuti zinayambika motani mmene mudziwira bambo Elias Chizule. Zikomo kwambiri Sam. Tikudziwa kuti mwina utumiki umene unali ngati woyambirira ku Chikhristu, tikhoza kunena kuti mwina ndi usembe, chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu mwa masakramenti ena amene anakhazikitsa, limodzi linali limene loti anali ndi apostoli kapena kuti ophunzira ake amene pa lachinayi loyera anawasandutsa ndithu kuti akhale odzalowa ngati m'malo mwake kupitiriza ntchito yake. Koma nthawi itapita kunapezeka kuti panali ndithu zosowekera zambiri, chifukwa apostoli kwambiri iwo ntchito yawo inali kulalikira mawu a Mulungu ndi kupitiriza mwina zambiri zimene Ambuye Yesu ananena kuti azipitiriza. Koma panali ndithu ngati njala yonena kuti pali zina zosowekera zimene zilipo pakati pa anthu, ndipo zosowa zimenezo ndi zimene zinapangitsa kuti pabwerenso gulu la atumiki ena osiyanasiyana, monga masistere, mabrother, ngakhalenso ma lay apostolates. Ndiye masistere, mabrothers, ma lay apostolates anabwera chifukwa cha kufunikira kapena kuti pa Chingerezi tingathe kunena kuti need ya chinthu chimene chilipo. Mwachitsanzo, manesi, timaona manesi masiku ano. Manesi tu anayamba ndi masistere omwewa. Gulu lina la anthu amene anaona kuti anthu ambiri kuli nkhondo, anthu akumafa, osasamalidwa, osatani, kuti panga bwanji. Anayambitsa kuti tidzatenga anthu amene aja tidzasamalira, kenaka kutsatira ndondomeko za mpingo nkukapempha kwa atsogoleri a mpingo kuti kodi tingathe kutani kuti tisamalire bwino anthu awa. Komanso potengera kuti munthu ukakhala kuti mwina uli pa banja kapena uli ndi zintchito zina umakhala utanganidwa, kunabwera malingaliro ndi pakhale anthu gulu lina la anthu litonena kuti amene sitikhala pa banja, ndipo cholinga chake nchoti tikhale odzipereka bwino kwambiri ku ntchito ngati imeneyi, kuti tikhale fully dedicated. Pang'ono anthu ena anayambanso kuwajoyina ntchito ngati imeneyi yosamalira anthu amene avulala ku nkhondo, anthu amene akudwala, anthu amene akuvutika mu njira zosiyanasiyana, kumatengera ma nursing homes. Zipatala mwina tikhoza kuti sikumakhala chipatala kwenikweni koma kuwasamalira. So you can see kuti background ndi tikhoza mwina program itha kungothera background yokhayokha. Then iyi ndangokamba ngati chitsanzo cha ku nursing. Komano masistere amakhala ndi makarism kapena kuti zolinga zawo, mphatso zimene iwo akutani kodi akufuna kuti kodi ifeyo tithandiza bwanji ngati supplement ya utumiki wa Ambuye Yesu umene mwina apostoli sangathe kuwanitsa. Madziwa monga ife ansembe timakhala otangandwa kwambiri mwina ndi kupanga misa, kupita kukadzodza anthu ndi zina, koma zinthu zina zimene anthu amasowa zimenezozo sitingathe kuzikwanitsa. Ndi chifukwa chake kunabwera magulu osiyanasiyana ngati amenewa odzipereka kuti athandize nkhani ya utumiki wa mpingo sana. Chabwino, nthokoze kwambiri bambo Chizule. Komano ndisanafike kwa sister Fanta yambiri ndi ndikhala nawo ndithu amenewa, timatero kuti kodi inu mwayendako mu parish osiyanasiyana, mungasiyanitse bwanji parish imene pali asistere ndi parish imene palibe asistere?
funso libwera kwa ineti inuyo bambo. ineyo ndakhala ndi mwayi oti ndakhala maparishi ena amene ndithu tinali masistere monga kugilime Mulale, komanso ndakhala ndi maparishi ena amene kunalibeko masistere mwachitsanzo kumponera ndinachokeramo asanabwere koma panopono anabwera. Ku Chitedze ndinakhalakonso kuli masistere kena kanabweranso pamapeto. Masistere amathandiza kwambiri nkhani ya kulalika mawu a Mulungu. Mukudziwa kuti kulalika mawu a Mulungu si nkhani yongonena kuti ambuyesu ananena zakuti ayi, koma pamayeneranso kukhala active ministry. So tikamakamba za active ministry ndiyo kuti tikukamba zoti okay, anthu amene ali akufuna kudziwa zinthu zambiri, kodi anthu amene ajatani iwo aja amapanga zinthu nkhani za mwina za sukulu, anthu amene mwina ali anjala atani amasistere mwina ambitsa azisamalira namasiye. So it is the actual active ministry imene pa Chingerezi nditha kunena kuti it's the evolution of the Jesus ministry. Chifukwa Ambuye Yesu pochiritsa amachiritsa directly ndi mirakuli, kutenga doti kugwira padiso munthu chakupezeka kuti wachira. Koma lero lino sikuti mwina zimenezozo aliyense angathe kupanga chifukwa tikudziwa kuti ndi mphatso. So masistere kuli akuyendetsa chipatala, ndiye kuti iwo anthu akadwala akupita umene kuja akuchiritsidwa, ndiye kuti akupitiriza ntchito zimene Ambuye Yesu amachita, which is part of evangelization, kubweretsa chipulumutso. Ndiye papalishi pamene pali masistere, I would say some motsindika kunena kuti salvation ndi evangelization imakhala stronger than kumene kulibe masistere, chifukwa ansembe amayang'anira kwambiri nkhani mwina ya masakramenti, misa. Sikuti zinazo sangapange, koma chifukwa cha nthawi ndi kuchulukidwa kwa ntchito satha kukwaniritsa bwino zinthu pati zimene sawa. Yayi, ndithokoze kwambiri bambo Chizule. Sister Mlenga, kodi inu asistere ndinu malowa mu mpingomu? ayi ndithu masisteri simalowa mu mpingo, koma asisteri monga mujafotokozera abambo bwinobwino ndi atumiki a Mulungu amene ali ndi ntchito zosiyanasiyana zimene akuzigwira makamaka potsatira zolinga za amene anapanga zipani zawo tikuwatchula kuti charism. Okay, ayi chabwino. Sister Msinkhu, mukusiyana bwanji asistere? Timaonera ife mwina basi ngozindikira kuti kopita kusiyana bwanji, simpita kwa ena mmasiyana bwanji? Timasiyana ndi charism yathu, komanso ena amatha kutisiyanitsa ndi dressing yathu. Koma ngati munthu wasankha kuti ndikhala kapena ndilowa chipanichi malingana ndi charism imene ili mu chipanimo, umangoyenera kukhala ndithu ndi cholinga chimene uli pa zimene ulizo. Mwachitsanzo ndilekezenewo ndidasankha kuti ndikhale sister wa Teresian Sisters. Sindingathenso kuti ndiganizenso kuti ndipite mwina chipani china kaya ma-community, sizingatheke. Koma ndena kuti ngati ndili Teresian nditsire zimene zili mu mkhalo umene tiyenera kukhala ngati Teresian, komanso ndimene dressing yathu ilili. Samu mwina kuti mwina omvera athe kutithandiza kuti athe kutitsatira maka kuti kodi charism ndichani, chifukwa charism yo mwina anthu akhoza kumango kuti charism ndichani, chifukwa masistere afotokoza ndithu kunena kuti amasiyana makamaka ku nkhani ya chimene chimawasiyanitsa ndi charism ndi mavalidwe.
ndiye mavalidwe ambiri akhoza kuwatsata koma charism yo ndimafuna mwina iwo akanathandiza omvera kuti ndithu sama mwaonatu asistere muli nawo limodzi abambo kumamba kuphaphalitsa ndi chifukwa inenso ndikuphunzira nawo pompano ndithu. That's good, father. I think sister amodzi mutithandiza kuti charism ndi chani. Chabwino ndizoonadi kuti mmene tikunenera kuti zimene zimatisiyanitsa ife masisteri ndi chija tikunena kuti charism sikanyama kameneka, koma charism ndi mphatso ya Mzimu Woyera imene mpangi wa chipani amakhala kuti analandira kapena tinene kuti anaunikiridwa mwa njira yapadera. Nde chimenechi ndi cholinga chimene anakhazikitsira chipani chakuti. Mwachitsanzo mene tikunenera muja ifeyo achipani cha Teresian Sisters, charism yathu ndi liberation, kuombola anthu mu ukapolo. Ndi Ambuye Gilime mwaonekeredwa ndi Mzimu Woyera anayambitsa chipani chathu, ndipo poyambitsa chipani chathu chimene chinawatsogolera mawu amene anatsogolera ndi mawu ajonena kuti Mzimu wa Ambuye uli pa ine, wandituma kuti ndikalalikire andende kuomboledwa mpaka na kupitirira kutsogoloko. Ndiye cholingacho ndi chimene tikuchitchira kuti charism. Ndikupempha kuti omvera tsopano mukuti tsatira bwinobwino komanso bambo Chizule. I think ndiye kuti tikadakhala mwina tinali ndi asistere 12 osiyana zipani bwezino tikuti nanga inu charism yanu ndi chani, inu charism yanu ndi chani. So amene mukutitsatira monga nanenera bambo Chizule inenso andithandiza kwambiri charism akuti mfundo zimene amatsatira titero sister kapena mwinaso ningathe mpangi ndeuta ngati mpangi wathu ndi Ambuye Martirino Gilime a Missionaries of Africa. mukati mpangi ndero yambitsa amene anayambitsa chipani pachizungu akuti founder. Okay, fine. Ndimati mwina Samu ndingoponya charism ya chipani chira please ifa mutithandiza ndimaopa kufunsani nuyo ndimona ngati mona kuti watipweteka tithandizeni zimene mungakwanitse. Monga kudedza diocese tili ndi masistere aja presentation. Yes. Iwowa amanena kuti ndi masistere amene ali compassionate. Okay. Amene akuthandizira anthu amene akuvutika njira zosiyanasiyana. Ndipo zimene zizi zikuwatsogoleranso ntchito zimene amagwira. Pa ntchito yawo mukaona kuti kwambiri tima lawo amathandiza ana amasiye. Okay. Tikalowera chakuncheuku tikapeza masistere aja Sacramentine Sisters. Okay. Tima lawo ndi kupembedza Ambuye Yesu mu Eucharistia. Ndi kuti tizungulire tipeza kuti zipani zosiyanasiyanadi zili ndi ma charism tizibwereza bimachoti charism yona ngasi pano tamvana kuti charism ndi chani zimene tinganoti muna ntchito zanu eti makamaka kuti cholinga chifukwa cholinga chimene chikubweretsano ntchito zimene ife tikuzigwira kutanthauza kuti awo amene ali opembedza wa ma Sacramentine sangathe kukaphunzitsa mkalasi ayeti iwaja kuphunzitsa amaphunzitsaso. Okay. Komano tima lenileni lawo ndi kupembedza Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia. Koma akatenga Ambuye Yesu aja akuyenda nawo kumalo kumene akugwira kosiyanasiyana. Ndipo di ngati ma Sacramentine Sisters amapanganso kwambiri zophunzitsa pa malo pawo paja mukapeza kuti ali ndi Nazareth School, ali ndi Primary School. Koma amakhala kuti akuyenda ndi uphunzitsi wa Ambuye Yesu. Okay. Chabwino. Sister Msinkhu, mungatitengere ku ulendo wa ku sistere makamaka ndidziwa kuti mukhoza kufotokoza bwino ulendo okhudzana ndi Atereza, koma ngati mudziwakonso azipani zina kuti amayenda bwanji kuti akafike mpaka kuti awano ndi amayi ndi asistere. Mayi Msinkhu. Sister Msinkhu. Kapena mufuna. All right. Tibwerereso kwa Sister Mlenga. Ifande vuso sindisinda. All right. Sister Mlenga. Mufotokoza chifukwa chani Sister Msinkhu sana yanke vuso limeneli? Sana yanke chifukwa dziwa paliponse pamakhala tanira kuti pali Msinkhu soti. Monga mwadzina lawo. Mwadzina lawe. All right. Yeah. All right.
ulendo wako sisteri uli ndi makhwerero angapo ndithu. Ndiyambira kumbuyo kwenikweni kuti choyamba munthu asanalowa sisteri usisteri wotu ndi mayitanidwe. Okay. Ndipo amene akumuyitana munthu ndi Mulungu. Ndiye usisteri amalowa ndi tsikana abambo asizingatheke kuti alowa sisteri. Ndiyoti poyamba munthuyo ayenera kukhala kuti ndi tsikana. Tsikana ameneyu wa makhalidwe abwino koma akhalenso kuti ndi wa Katolika. Okay. Tikanena wa Katolika ndiye kuti walandira ubatizo, analandira Eucharistia komanso analandira ulimbitso. Okay. Masiku anonso malingana ndi nyengo mmene zilili tikumaonjezeranso kuti ameneyunso akhale kuti kusukuluso anapita. Okay. Chifukwa ku sisteri kuso kumakhala mabuku. Amafunika ndithu kuwerenga kumamva bwinobwino. Ndiye akadutsa mbali imeneyi tsikanayo akufunikanso kuti akhale ndi chikhumbokhumbo. Kudzera mukuyitanidwa kumene wayitanidwa kuja mmene Mulungu wamuyitanira akhale ndi kufuna. Chifukwa ngakhale malamulo ampingo akunena poyera kuti munthu amene wakakamizidwa sakuyenera kuti alowe moyo umenewu wa usisteri. Ayi ndithu. Chimatero kuti mwina lamulo limagwira ntchito ku maukwati okhawo chifukwa amatero kukwati kuti osakakamizidwa yani. Makufuna kwanu. Uoneka kuti konse fuka abambo kusembe. Kusembeswa ndi momwemo. Chabwino. Ndithu. Akhale kuti wafuna yekha ameneyo. All right. Ndiye tikanena pa mastepi kapena kuti makhwerero a usisteri. Koyambirira kwenikweni kuli step imene timatchula kuti uspirant. Uspirant ndiye kumene unati akungosakasaka. Ndiye apapa kwambiri sipalibe kuti msinkhu wake ndi uwu. Chifukwa olo kamwana kaja kuti ukangokumana nako ku chalichi kamayamba kusilira. Assistant ndikuperekezeni mwina wabwera ku nyumba kwa sisteri. Zimatheka kuti pamene pajapo ndiye kuti mwana uja wayamba ndithu kusilira. Ndiye nthawi yayitali imene sanakafike ndithu ku nyumba yosulira masisteri atsikana amakhala kuti akuyenda pa msinkhu umenewu kapena pa khwerero limeneli la uspirant. Ndiye nthawi imeneyi amakhala kuti akukhala ndi masisteri amene amatha kumawunikira munjira zosiyanasiyana. Tikakhala ngati ifeyo ku chipani chathu cha Teresian Sisters oterewa timangolimbikitsa kuti adzipita kukacheza ndi asisteri ku convent kapena kuti ku nyumba ya asisteri. Kuchoka pa stage imene ya kusilira kapena kuti ya uspirant, mtsikana amafika pa stage imene timayitchula kuti prepostolate. Pamenepa ndiye kuti ameneyu wamaliza ndithu maphunziro ake a secondary school ndipo wakhala akutsatidwa bwinobwino. Asisteri aja amakhala kuti amuyitana kuti akamuone bwinobwino, amuyese ndithu kuona kuti kodi moyo wake iyeyo ndi moyo umene akukhumba osisteri zikugwirizana. Ndi amakhala pa stage imeneyi ya prepostolate. Potengera malamulo ampingo canon law, makhwerero awiri oyambawa si kwenikweni kuti ali m'malamulo ampingo, komabe ndi chikonzekero chimene chimakhala choyenerera kuti mtsikana adutsemo. Akachoka pa stage imeneyi, mtsikana ameneyu amafika pa stage imene tikutchula kuti postolate. Ndiye zipani zambiri ndi nthawi imene ikuyambira mwina kwina amatenga miyezi 9, kwina amatenga ndithu chaka chathunthu. Kwa zipani zambiri imene ndi stage imene amayika kuti ndi stage yoyambirira. Kasamo kunditsatira bwinobwino. Kwambiri sister, I'm following. Zikomo kwambiri. Nakupatsani mpato umenewo. Chabwino. Ndikudikira kuti mufike pa mapeto ndithu. Ndiye akatha chaka chimenechi tikatengera ngati ife ku chipani cha Teresian Sisters komanso ndikukhulupirira kuti zipani zambiri zimatsatira chimodzimodzi. Mtsikana amene amamulola kuti apite ngati ku holiday, amabwerera ku nyumba
akaonenso moyo wa kunyumba uja asiyanitse atatha chaka chimodzi kapena miyezi 9. okay ndiye amapangano application yokuti ineyo mmene ndaoneramo ndikutsimikiza ndipo ndikufunadi ndipitirize moyo umenewo. Akachoka pamenepo ndiye kuti amapanga apply pa khwerero lalikulu tikatengera pa nkhani ya kusula asisteri imene tikuyitchula kuti novitiate. okay Novitiate ndi mtunda umene uli ndi chaka chimodzi potsatira malamulo, koma zipani zambiri zimapereka zaka ziwiri. Chaka chimodzichi ndi chaka cholamulidwa ndi mpingo. okay Chimene mtsikana akayamba khwerero limene la novitiate satuluka iyayo. okay Akakhala kumalo kosulira kuja akuyenera kukhala kumeneko chaka chathunthu. Kulibe kupita ku holiday, kulibe kugwira ntchito ina iliyonse. Pamene papa akulandira maphunziro oyenerera au sisteri malingana ndi chipani chimene iye uja akutsata. mwachidule basi kukalowa basi walowa amene ndiyo kuti basi ndipo amene amapita pamene konde kuti watsimikiza tsopano kuti ineyo moyo ujadi ndi umene ndikufuna. okay ndidziwa limupitiriza amaloledwa pamenepo kumakazondedwa. Chaka choyambirirachi sichiloledwa kwenikweni. okay pokhapokha mwina patakhala zina ndi zina, koma kwenikweni amene akungoyenera kukhala ndi amene amawasula kuti asasokonezedwenso ndi china chilichonse, amene wapange concentrate pa maphunziro awo. chabwino. Musanapitilire tipita khwerero linalo komano sindinakumveni mukutchulapo zaka, mwangotchula maphunziro ndi khalidwe ndi ya kwambiri zimenezi, koma zaka mwina basi alesa kuzobwera. Kuyambirira kuti munthu ayambe khwerero loyamba akuyenera kuti pa nthawi imene akudzalowa usisteri akhale atakwana zaka 19. chifukwa ku sisteri satenga ma minus. okay amatenga anthu amene ndi azaka zokwanira ndi akuluakulu. mwina pa ofotokoza pa jadi nayiwala maturity ndi chinthu chimodzi chimene chimasowekera kuti munthu akakhale sisteri. kulibetu zachibwana samo. ife timangotitu basi. alright, mwina funso nkukhala lona kuti Malawi muno timanena kuti munthu wankulu ndi zaka 18. yes chifukwa chani mwina ku sistereko adayika pa 19. sister mwaona nkhondo iyo ili mbali yanu yomwe. chifukwa nena kuti chaka chimodzi chakumpatsa kuti ndi kumene akukalowera. ndipo dzalowa paja akuyenera kuti akhale ali ndi zaka 18 kuti pokafika nthawi yolumbira ameneyo zaka 19 zakwana, nkhani yake yeniyeni ndi imene yonena kuti akhale ndi maturity. koma sitikusiyana kwambiri ndi zaka zimene mpingo komanso dziko linakhazikitsidwa. chaka chovomerezedwa kuti ayambe bwinobwino akuyenera kukhala ndi zaka 18. chabwino pitirizani nakudulani nkhani ya makhwerero kuti khwerero limeneli anali pa novitiate. ali pa novitiate kumene. ndinali pa novitiate, ndimanena kuti novitiate ndi zaka ziwiri, ndipo chaka choyamba ndi chaka cha mpingo chimene amachitchula kuti canonical year. imene atsikana wakakhala ku nyumba yowasulira satuluka kapena kupita kwina kulikonse. tsono chaka chotsatira ndi chaka chimene chimakhala chokhazikitsidwa ndi chipani chimene akatha nthawi atalandira maphunziro amaloledwa kuti apite kumene masisteri akukhala ma communities kuti akathe kuphunzira ntchito. ndiye pamene pa dongosolo imatengera malingana ndi zipani mmene zilili. ifeyo ngati ya chipani cha Teresian Sisters munthu amapita ku community kwa miyezi 3.
kumene kuku ndiye kuti akagwira ndithu ntchito ndi masisteri akakhala nawo nyumba komanso zonse zimene asisteri amachita pa community mtsikana ameneyo akuyenera kuchita nawo. Okay. Ndikudziwa kuti kuli zipani zina zimatenga 6 months ndipo kachitidwe kake mmene ndanena kuti zimasiyana chifukwa ena amamusiya munthu community imodzi pamene zipani zina zimatha kumusuntha munthu kuti akakhala community ina kenako apitenso akakhale nawo kwina kukaphunzira ntchito zina komanso kakhalanso ndi sisteri amtundu wina malingana ndi kusiyana kwa ma communities. Okay. Tsono ndikatero ndiye kuti ndamaliza chigawo choyamba cha initial formation. Initial formation takamba nkoni pang'ono nkhani ya zovala amavala bwanji atsikana amenewo? Atsikana amenewa mavalidwe yawo ngati tikatengera ku postulate ya chipani cha Teresian Sisters amavala ndithu habit yathu ya grey komano imakhala ndi yodula manja ndiponso amakhala alibe mpango. Okay. Koma amakhala ndi mtanda. Okay. Pamene amene alowa ku novitiate amakhala alibe mtanda. Dress yawo imakhala ndi manja atali ndipo amavala nduwira kapena kuti velo imene ili ya blue. Mpango. Okay. Yeah. Amenewo ndi atana amenewo amaliza amenewo ndi a novitiate. Yeah, khwelero lija tulina kuti khwelero la chiwiri lalikulu. Yes. Oho, wakwanitsa zaka 19. Inde. Avale mpango. Mwatithandiza ifo tikozopereka ulemu kwa kuti kumayiso ti na assistiri akulu. Yeah, ndithu amene amakhala kuti ali pa formation. Kumeneko ndi ku Teresian Sisters. Koma mwina zipani zinaku. Kuzipani zina mukaona ndithu kuti mavalidwe amasiyana. Okay. Amene ali pa postulate kuzipani zambiri kwena mwina mukapeza vala blouse mwina ndi sketi. Okay. Ali ndi mtanda. Koma ndi munthu amene ali ku novitiate amasiyana ndithu mavalidwe. Okay. Ndikukumbukira ine ndimaona ma sisteri a SBVM. Okay. Our Jama Servants of the Blessed Virgin Mary aku Blantyre. Mukati mukaonera patali mungathoganiza kuti mwina ndi masisteri kale amene ali ku novitiate. Koma ife tikawayang'anira pafupi timaona kuti dress yawo ikusiyana ndi masisteri ena onse. Nde kungona kuti nkhani yaikulu ndiyonena kuti zovala za masisteri amene ali pa formation, pa initial formation, amene wawa zovala zawo zimakhala zosiyana ndithu ndi masisteri amene alumbira. Okay. Ndithudi. Ayi tamva kulumbira tiye nawo ulendo umenewo sister ifo tifunana tubwerere ku ntchito zanu. Chabwino. Akangomaliza zaka ziwiri za novitiate mtsikana amapempha amapanga application. Okay. Kuti ineyo mmene ndakhalira ndikuona kuti ndingathe kupitiriza. Okay. Ndifote kumene amakhala kuja kosula kumakhalanso amene amawathandiza maformaters yawo. Azimayi amene amawathandiza mwadongosolo. Amawalemberanso evaluation kuona kuti moyo wawo ukuonetsa kuti angathe kukhala masisteri. Akatero amaloledwa kupanga malumbiro. Ndipo masisteri akamalumbira koyamba amalumbira kwa chaka chimodzi. Okay. Yeah. Apo bono mukhangati mwakambatu general right kuti assistere onse. Amalumbira kwa chaka chimodzi. Amalumbira kwa chaka chimodzi. Palibe kusiyana. Ayi palibe kusiyana. Okay. Ndithudi. Chabwino. Yeah. Ndiye ndikunena kuti amalumbira kwa chaka chimodzi chifukwa pamene papaso pali period ina yake imene assisteri amakhala kuyambira pa chaka chimodzi kufika pa zaka 6. Imatchulidwa kuti amenewa akutenga ma temporary vows. Okay. Yeah. Ndiye kuti sanalumbire mpaka kufa, sanalumbire komaliza. Okay. Akakhala nyengo imeneyi amakhala kubwereza malumbiro awo mwina chaka ndi chaka. Palipena ena amatha kubwereza mwina pakatha zaka ziwiri kapena patatha zaka zitatu. Ndiye kuti akudutsa ndithu mpaka na akafike zaka 6 zimene mpingo unakhazikitsa.
malingana ndi malamulo a chipani pali zipani zina zimafika mpaka zaka 8 ngati ma Teresian sisters munthu kuti akalumbire mpaka kufa akuyenera kutenga zaka 8. Oho. Zonsezi akusinkhasinkha pamene papatu ndiye kuti akusinkhasinkha anzake so akumuona kuti kodidi watengadi njira yoyenerera moyo umene akufuna komanso mujatinanenera kuti malingana ndi zolinga za chipani za mpangi founder moyo wakedi ukulumikizana ndi cholinga cha chipani chifukwa nthawi zina zimatheka kuti mwina munthu walowa chipani koma mwina chipani chake chenicheni chimene mulungu anamulozera mwina si chimenechi kapena mwina anakhala ngati akusokera ndiye pa nthawi imene ibe amatha kulingalira kusinkhasinkha mozama anthu angathe kumulondoloza kuti njira yake yoyenerera ndi iyi. Mwachidule sister mutanthauza kuti mmachotsa kutota yayi osati kutota kwenikweni yayi komano munthu kumulozera kumene akuyenera kukhala. ine ndili ndi chidwi kuti Yes, father. akungonena sister Mlenga kuti amalumbira chaka ndi chaka kaya mwina pakapita zaka ziwiri up to 6 years komanso ngati chipani chawochi zaka 8 koma zimene amalumbirazo ndi ziti zimakhala zotani sure. ndinati mwina atithandizeko. Malumbira chani sister? inu tubambotu mwachita bwino ndipo ndikukhulupirira kuti mwafusiranso anthu ambiri kunjako. Asisteri amakhala ndi malumbiro atatu. Okay. Amalumbira kuti adzakhala opanda mwini pa kanthu kena kalikonse. Tikamalumbira ife timangonena kuti tidzakhala umphawi. Okay. Ndi lumbiro loyamba. Kenako timalumbiranso kuti tidzakhala osakwatiwa. Timanena kuti kusakwatiwa koperekedwa. Okay. Komanso ifeyo asisteri timalumbira kumvera. Kumvera akulu athu komanso kumvera mpingo ndi anthu ena amene tikugwira nawo ntchito amene wandi malumbiro akuluakulu amene ifeyo timalumbira ndipo anthu ambiri anzipani amatenganso malumbiro omwewa. Okay. Ndithu. Chabwino. Bambo Chizula, are you comfortable? Yeah, 100% comfortable. Okay, thank you. All right. Nakafanana amaona ngati president iso amalumbira kodi nzofanana ifake nati masistereso mwina atiuze kuti kodi amalumbira zotani. Ifeso tili ndi zathu. Ndifake ndimafanizira kwa inu kuti kodi inuyo ngati ansembe mmalumbira tisiyanitsiretu pamene. Timalumbiraso. Mmalumbira. Ndithu samu. Ansembe amene ali mzipani amalumbiraso more less like mmene afotokozera. Okay. Kusiyana ndi ife asembe achibadwiri kuti timalumbira poyamba kusakwatira. Okay. Komanso kulumbira kumvera. Okay. Koma ijana nena ya umphawi sikwenikweni imene osati sikwenikweni imene palibe. Palibepo. Koma ansembe anzathu monga amene ali muzipani zina amuzipani mwachitsanzo ma Jesuit, ma Carmelite, Kitegan Fathers ndi ena onse amalumbira chimodzimodzi monga amene afotokozera. Okay. All right. Sister Msinkhu mwakhalitsa kodi sister Msinkhu muli pa level yanji mmene afotokozera amayi amulenga inu tikudziweni bwanji fande tusokonezeka panopo? Zikomo. Ine ndingati stage cha anena ya khwelero la chiwiri ndidadutsa kale ya novitiate. Okay. Ndapanganso malumbiro oyamba aja. Ndili ndi zaka ziwiri mu chipanichi. Tsono potengera ndi charism ya chipani chanu inu muli gawo lanji mzaka ziwiri zimenezi mukuchitamo chani mchipani chimenechi ntchito imene mugwira akutumani kuti? Andituma ku parish kuti ndikawadziwitse anthu za mawu a Mulungu. Okay. Okay. Ku parish yaketi muli kuti?
ndili ku Mtima Woyera parish. Oho. Aha, mori muwadziwitsa anthu aku Mtima Woyera mawu a Mulungu umenewu zikomo kwambiri. Alright, sister Mlenga. Back to you. Tsopano tikubwera mu tadziwa mmene asistere akuyendera mzipani zosiyana-siyana mutipatsa chithunzithunzi komano kagwirizano ka ntchito mmasiyana mmalumikizana bwanji ngati amzipani. Zikomo kwambiri Samu. Muja tanenera kuti zimene zikutisiyanitsa kwambiri ndi charism imene tili nayo ife masisteri mzipani zosiyana-siyana. Nafuna ndingomasulaso kuti mwachitsanzo ku Malawi kwathu kuno kuli zipani zopitirira 45 Malawi. Okay. Kusonyeza kuti kuli charism oposera 45. Ndiye zimene zimasiyanitsa kwambiri asisteri. Komabe ngakhale zikutisiyanitsa chonchi timapezekanso kuti pali pena pake pamene tikumalumikizana. Okay. Chifukwa tikatengera zipani zonsezi pali chinthu chimodzi chimene tonsefe timakhala kuti tikufuna kuti tifikire. Nkhani yayikulu ndi jana nena abambo kuti zipani zinayambitsidwa kuti zithandize ku nkhani ya evangelization. Kapena kuti kufalitsa uthenga. Ndiye muzipani zonse mudzapeza kuti ngakhale kuti masisteri kaya akupanga chani timalumikizana pamodzi pona kuti chilichonse chimene tikupanga chija cholinga ndichonena kuti tifalitse uthenga. Zikungosiyana kuti kodi sisteri wa chipani cha Teresian Sisters uthengawo akufalitsa bwanji. Ndiye mujananena kuti ngati ma Teresian Sisters uthenga tikufalitsa kudzera mu charism yathu yakuombola anthu. Ngati ifeyo timaombola anthu m'maukapolo osiyana-siyana ndipo panopa tinaphatikiza kuti alero chifuna kuti tikatengera background yathu Ambuye Gilime amaombola anthudi akapolo ena amene anachita kugulidwa aja. Amagula amene aja ndikuwasunga kuti akhale mwaufulu. Okay. Chimenechi ndi chimene iwo amachita. Kupita nawo pa msika kukagula nkumasunga mwaufulu. Kwa amamangira ndithu midzi nkwasiya kuti asabwererenso kumene amasunga mwawo akakamiza muja koma azikhala kuti amasulidwa. Pamene lerolo chipani chikuzindikira kuti kuli anthu amene mwina sanamve mawu a Mulungu. Kwa ife tumanena kuti umene uja ndi ukapolo. Okay. Ena akudwala umene uja ndi ukapolo. Umphawi umene ndi ukapolo. Ndiye mautumiki athu onse amene tili nawo akuyang'ana kuti aombole anthu maukapolo amenewa. Chifukwa chake ngati ifeyo ntchito zimene timagwira ma Teresian Sisters mukatipeza kuti tili ku zipatala. Okay. Ngati manesi. Tili m'masukulu. Anzanga wanafotokoza kale kuti iwo ali ku Mtima Woyera. Ndiye kuti tikupezekanso pa maparish. Muno mu Archdiocese ya Lilongwe maparish ambiri timapezeka ma Teresian Sisters. Okay. Chifukwa mwina tunaiwalanso fotokoza kuti mene zilili zipanizi zipani zina ndi zipani za timati za abadwire. Okay. Ngati ife ya chipani cha Teresian Sisters. Ifeyo ndi ana a Archdiocese ya Lilongwe. Ndiye kupezeka kwathu maparish mwinaso tinene opezeka parish ina iliyonse. Okay. Makamaka kuthandiza kufalitsa uthenga umenewu. Ndiye mukayendanso nzipani zosiyana-siyana kuyambira kumpoto kukatsitsereka mpaka na kumwera. Mupeza kuti ntchito zambiri zimene asisteri akugwira zikuyendera momwemo. Tikafika kumpoto kuja tini masisteri aja a Sisters of the Holy Rosary. Rosarian Sisters. Okay. Nawonso anayambitsidwanso chimodzimodzi ndi asembe wa chipani cha Missionaries of Africa. Ndipo amagwira kwambiri ntchito m'maparish komanso mukapezanso ali m'masukulu. Mukapita ku Nkhamenya Girls mukapeza masisteri amene wa Holy Rosary. Okay. Ndi ntchito zathu zikumaoneka malo ambiri ndi zofanana-fanana. Ndingonena kuti ntchito zambiri zimene mukapeze masisteri masukulu mukatipeza. Chabwino. Kuphunzitsa. Muzipatala mukapeza masisteri ngati manesi. Mukayenda mwina panopa social work mukapezanso masisteri ambiri amene akugwira ngati ndi ujati kutchula kuti mmera mpoyamba. Okay. Akuthandizira kwambiri ndi masisteri. Panopa maofesi a madiocese
mwina ku ofesi ya zachuma madayosisi ambiri kuli masisteri amene akugwira ntchito zimenezi. Okay. Chabwino. Mukumveka bwino kwambiri amene mukutitsatira iyi ndi Catholic Perspective ndipo cholinga cha programu iyi kukudziwitsani udindo wa asisteri mu mpingo wa Katolika ndipo asisteri amenewa ndi mpingo wa Katolika akutelo kuno ku Malawi tindi zipani zoposa 45 komanso ndi kuti zolinga zoposa 45 tatero ndithu mayi Teresa Mulenga kuti malumikizana bwanji tsono paliko mpikisana ndisanabwere kwa Bambo Chizule ndikusungirani funso mumapikisana nanga si nonse mwanena nokha kuti tikapita kumpoto kuli Nkhamenya imene ndi secondary school ndiye tikabwera kuno mutiuzaso za secondary school imene liyanu Teresa tikapitanso kumwera mutipatsanso secondary school ina muli pa mpikisano asisteri ku Malawi? Kwenikweni masisteri mpikisano kulibe ndipo ubwino wake masisteri ku Malawi kuno ali ndi bungwe lija lalikulu la AUREM. Okay. limene pachizungu akulichoti Association of Women in Religious Institutes of Malawi. Okay. Ndiye kuti zipani zonse za mu mpingo Malawi muno tili ndi bungwe limodzi limene likutitsogolera. Ndiye zokambirana zimene zimakhalapo pakati pa masisteri kwambiri ndi kuthandizana. Chimene ife timachita ndi kugawana mphamvu. Ndipo tikaona kuti dera lakuti kuli masisteri akuti chimene tingathe kuchita pali njira ziwiri: kugwirira ntchito limodzi mwina ngakhalenso pa institution imodzi kapena kungonjezera mphamvu za anzathu zimene zikusoweka. Tsono ukanena nkhani ya mpikisano kulibe. Ndipo kuti mudzaone olo tikakhala kuti tikupanga kodi vocation promotion ndi chani pa kulimbikitsa nkhani za mayitanidwe. Tikamapanga nkhani zimenezi timapangira limodzi. Ndipo so ndikothekaso kuti ine pamene ndayenda ndimafotokozaso za chipani china kuti mwina munthu amene ndikonda kumana naye khali zimene Mulungu akumuyitanira si Teresiani. Ndiye ntchito zathu ndizongopangana compliment. Kulibe kuti tipikisane chifukwa aliyense akudziwa kuti pogwira ntchito zimene akugwira iye uja akungokwaniritsa cholinga cha mpangi wa chipani chawo. Koma zimene chikuti thandiza kwambiri ndi association yathu imene tili nayo ngati masisteri muno Malawi. Choncho tinene pano kuti umodzi ulipo pakati pa zipani zoposera 45 muno Malawi. Kwambiri ndipo ndizochititsa chidwi kuti mukapeze masisteri azipani zosiyanasiyana mwina ali pa maphunziro kapena ali pa zisangalalo ino simukatsimikiza kuti zipani izi ndi zosiyanasiyana. Okay. Samu ndimati ndingothirapo ndemanga pa mawu amene anena sister. Masistere ndogwirizana kwambiri ndipo muchanenera ali ndi bungwe lawo la AUREM Malawi muno. Ndipo bungwe limeneli ali ndi mpaka secretariat yawo maofesi likulu lawo lili kunsamba uko Malawi muno. Msamba silikulu la ku Archdiocese ya Lilongwe. Likulu la ndani kuti limene? Likulu lathu ifeyo la masisteri akuti ku Lilongwe akuno ku Malawi yonse. So bambo amanena zona. Ndipo so Samu kumene konso ndi kumene ine ndimatumikira. Ine sindanene kuti ndimatumikira kuti. Ndipo ine ndadaboti mudziwa zambiri za zipani zina. Okay, muli ku AUREM muko? Ine ndili ku AUREM secretariat ndipo mbali imodzi pene mapanga ndikuthandiziranso kufalitsa nkhani za ku secretariat imene. Ndetatenga munthu ofunika. So timaona ndithu tikakhala mapalishimo kuti masistere pafupi akutsazika tikupita ku AUREM. Okay. Kubwera masistere azathu azipani zonse tikakhala limodzi amakhala ndi misonkhano yawo amakhala ndi ma session amakhala ndi ma training. Moti ine napita kumeneko kukaona ndithu nthawi inake lumwe inake muli makompyuta. Okay. Makompyuta mabwanja kuti masistere azipani zosiyanasiyana amadzaphunzira. Great. Atiposa kwambiri ife asembe tili chifukwa cha mgwirizano umene akufotokoza ngati pamene. Chabwino. Now bambo poona mmene akambira asisteri awiri awa nkhani ya ntchito imene akugwira asisteri mu mpingo, sinabwere kumapeto kuti kodi ndi yayikulu motani koma ikuoneka kuti ndi ntchito yayikulu. Inuyo ansembe, how do you support
ntchito za asisteri mwina ali maparish anu kapena madiocese anu ansembe ubale wanu ndi asisteri pa utumiki umenewu kodi simuchitirana nsanje kuti iyayi ife ndamene tinalandira mphamvu zimenezi zoti tilalikire inu mudzatani pa bambo Chizulo? Okay, asisteri muja ndafotokozera koyamba ndathandiza akulu nkhani ya evangelization, kuthandiza Ambuye Yesu, kuthandiza mpingo, kuthandiza ansembe, kuthandiza parish. Ndipo ndinatsindika kunena kuti kumene kuli asisteri ayi kumakhala difference ndithu. Ine ngati wansembe amene ndakhaso maparishi kwa kanthawi, I can tell you kuti panali nthawi zambiri zimene ndimachita kudziwa kuti ndidalira asisteri. Just like it mathaso kudalira grupa or kandi chairman aujena mphakati koma asisteri kuchita kuti ndidalira asisteri ndamene agwire ntchito ifa mwina ine sindikhalapo kapena mwina iwo ine sindingapange mmene iwo angapangire. Pali ma ntchito zina pa parish mwachitsanzo kuunikira ndi kutsogolera mwina mabungwe amene ali okhuza ndi azimayi, CWOA region ndi zina. If you ngati muli ndi sister, you are very lucky because ali pabwino kwambiri kuti atha kukuthandizani. Pamene it will be different ngati mulibe assisted mwachitsanzo. Just one example. Yes. Tinali ndi nursery school kwina, we were very sure kuti assisted atani aziyendetsa nursery school bwino, you know, because you are very much equipped in such kind of thing. So importance yao ya presence yao ndi imene actually kumponera chifukwa chosowa ndithu thandizo ngati imene tinachita kupempha niyayi tithandizeni kuti masitera abwino kuchitedzeso chifukwa ndimakhala ndi mwayi oti no maparishi atsopano choncho. Ndiye nkhani ya importance can never be overemphasized. It's very clear. Support imeneyi I would say imachita vale. Pala ansembe ena amathandiza mokwanira bwino ndithu masistere ndi zonse zimene mwina zimafunikira kuti iwonso athandize kuti makalizimu awo aja aoneke pa parish. Koma kwina ayi ndithu mwina chithandizo sichikhala chokwanira bwino chifukwa mwina chakuperewedwa kapena mwinanso mwina kuti mwina amene ayenda kuthandiza sakuthandiza bwino mokwanira bwino. Timati chani mikangano imatha kuchitika pena ndi pena kasi mu mpingo muli anthube amene tili ndi zofoka, koma zimenezi kawiri ndi nkhani zimene zimabwera mwina chifukwa cha umunthu zimachitika, kusamvana pachina chake, kusamvetsetsana, zinthu zimenezo zimachitikanso ndithu. Koma ndikukhulupirira kuti ndi chikhumbokhumbo cha akuluakulu athu monga bishop kuti tikakhala pa parish paja kaya pa institution ina iliyonse tizikhala mothandizana chifukwa tonsefe muchanena Sister Mulenga tikugwira ntchito yolalika mawu a Mulungu. Olo wansembe akugwira ntchito yomweyo, sisteri akugwira ntchito yomweyo, mkhristu mwini wake laity akugwira ntchito yomweyo. Tungosiyana the how kuti kodi tikufalitsa uthenga umotani. Nchifukwa chake wansembe ayenera kupanga support asistere, asistere asapote wansembe, wansembe asapote alaite, alaite asapote wansembe, alaite asapote sistere, asistere asapote chani walaite. Chabwino abambo, in terms of hierarchy pa parish tilekezedwa wansembe mmodzi, asistere amodzi kapena asistere awiri pala gulupa ndi pala vice chair a parish. Hierarchy pamene popo tinoti ikuyenda motani? Hierarchy parish ansembe ali pa tsogolo chifukwa ngati alinalowa m'malo a Ambuye Yesu. Kenaka pali religious ndiye kuti monga sister a brother. Ndiye kuti ali pambuyo pa ansembe. Ndiye kuti agulupa akubwera pamusi mwake. Ndiye kuti no
enawo akubweranso musi mwakemo oho ndithu asista ndizoona asista Tereza ndizoona mmene anenera abambo maparishi munakhalako parishi simunangofire kwa uri munthu ayi ine ku parish ndakhalako mwina ndisananene kumapeto mene amalizira abambo ndimafunanso ndiyikire ndemanga mjabambo anafotokoza bwino kwambiri ntchito zimene ifeyo timagwira kuna kuti mmene tikugwira ntchito maparishi maparishi amene pali asisteri tinenenso nkhani ya ukhondo imakhalapo kusamala ndithu zida zija zogwiritsa ntchito paguwa kusamalanso tchalichi mmene machitikira misa komanso kukonza dongosolo labwino mwina kuti ansembe akamapita okapangitsa misa zinthu zonse zili bwino zili m'malo mwake ntchito imene masisteri amayigwiranso kwambiri ndikumbukira nthawi ina anthu amafika poganiza kuti ntchito ya sisteri akuti ndikungosesa ntchalichi koma inali ngati nalo maindi koma kunena mwachilungamo pamene pali asisteri chifuna kuti pamene ambuye Yesu akutsikira pakuyeneranso kukhala malo okonzedwa bwinobwino komanso tikatengera maphunzitso abambo anafotokoza bwinobwino kuti kumakhala ana atilitonse m'maparishimu kuli magulu osiyanasiyana akatikumeni amene ajawo masisteriso amathandizira kwambiri kupereka maphunziro ndi maupangiro osiyanasiyana amene akuperekedwa m'mabungwe imene iyi ndi ntchito yayikulu imene masisteridi amagwira ndipo kumapeto kwa bambo amanena kuti we are just there to support each other tosefe ndi pastoral agents nzoona adi kuti kuli hierarchy ndi mpingo ndimene unakonzera ndipo sizingatheke kuti anthu osakakhale pamwamba kapena pa namba 1 pena pake iye aliyense ali ndi malo ake nde zinthu zimene zizi ndi zofunikira kwambiri mmene timakhalira ife nthawi zambiri timanena kuti ndazi chimwene athu ansembe kuthandizana pa ntchito zosiyanasiyana zimene zimakhala m'maparish nde ntchito zimene ifeyo timakhala tikugwira kukubwera zisankho moti asistere muthandizira zisankho mmene zionekera ngati parish imene kuchokera ine ndeti kuli kuchoka ku parish team kupita mpaka uliwonse mpaka posa 45 kuchitike chisankho koma asistere mugwira nawo ntchito zimenezi ndipo ngati ifeyo ku parish yathu kumene tikukhala ine tikukhala ku Mtima Woyera parish mmene timanyamuka ife mabwera kuno dzapanga program asistere anali atapita kumphakati ndi abambo kukapereka maphunziro okonzekera zisankho zimenezi ndiye ndi ntchito imene ife tikuonanso kuti ndi ntchito yathu kuthandiza maphunziro amene wawo kukonzekeretsa Khristu eni yake pa zisankho zimene zikubwera izi maparishi ena ndimaona ndithu nthawi ya misa anthu mwina oposa 1000 tingwerekeza wansembe mmodzi nditi maona asisteri akubwera kudzathandizira imene jaso ndi ntchito yoti ansembe mmatha unyadira kuti akuthandizani kugawa Eucharistia thupi ndi magazi a Yesu Khristu kwambiri ndi zachidziwikire anthu enaso amaona ngati kuti tikamapereka nsembe ya misa kuti si ntchito timatopa kwambiri kuyankhula kuja kuyimirira mwina misa ziwiri zitatu ndi ntchito yayikulu kwambiri ndipo ngakhale kulandiritsa Eucharistia kuja kuti walandiritsa anthu ndithu 200 kumapanga chonchi zimatopetsa choncho kukhala ndi asistere ya brother pa parish chimakhala chinthu chothandiza kwambiri ku nkhani ngati imene ndiye ngakhale I wanted to emphasize point yawo ananena ya ukhondo ichi sacristy mchalichi komanso asistere amakhala maso nthawi zina ngakhale amakasuzumira ngakhale ku father's residence nthawi zina so nkutuma anthu sizili bwino ndazoonapo so dzulo tinali ndi msonkhano wa ansembe onse a diocese ino Presbyterian meeting ngakhale zinali zathu zakuchipinda koma ambuye ake Episcopi George Tambala dzulo anadzatiyankhulako kankhani kena kuti ukhondo wa ku sacristy maparishi ena ukuvuta kwina ndithu mwina kutha kudzapezeka sabwetu kufa kwina maposwe akhazikika kale
ngati zoseketsa koma nkhaniyo ndiyoona ndeti amene sakisi yake lichoncho amachitodzera apa ndendine apa ndiye inali apiru imene amapempha kuti ite tisamalire zimenezi monga amene anenera koma ine ndimafuna onena kutsindika kuti kumene kuli asistere pali chimene kuli asistere ndipo amathandiza pastoral work mavuto ngati awasachitika okay ine ndabwezedwako nthawi zina izi zinthu zoti sizochititsa manyazi koma anandibwezako asistere kangapo konse mkanjo mwavalawo pali vuto lakutalakuti so just to emphasize the point Sam sister Mlenga mugwira ntchito alright okay now tupita kumapeto ine ndikudziwa kuti nkhani zakambidwa kwambiri kuchitika msonkhano wa akweka ndi zina zotero mgwirizano wanu kuno asistere nchifake tinatero kuti titadziwa kaye ntchito kuti anthu akamalandira alendo ndi zina zonse azidziwa kuti asistere wandi chani tsopano sindizoti ngati mungayankhulepo koma alendo akuyamba msonkhano uyamba sabata yamawa sindikudziwa support unity ndi zina zonse ngati amalawi asistere achimalawi zipani zoposa 45 mwagwira ntchito motani Samu I think poyamba asana pite kufunso lanulo yes akanafotokoza kuti tili ndi msonkhano wakweka akwekayo nchani kuli zotani brief as you can kuti anthuso athe kutsata kenaka atha kupita kumene chabwino sister timatero ndithu tipoti takamba kwambiri komabe amene amvera lero nkutheka kumva koyamba sister Teresa sikoma kwambiri muja nafotokozera pena pake kuti masisteri ngati kumalawi kunoko tili ndi bungwe lalikulu la AUREM komano tikatengera pa region kodi region dera lalikulu kuno ku Africa ndeti chakumwera kwa Africa kuno ndi chigawo chapakati tiliso ndi mgwirizano wa zipani umene umatchedwa kuti akweka okay ndiye akweka Association of Consecrated Women in Eastern and Central Africa akweka okay bungwe limeneli likupangidwa ndi ma association tsopano amaiko osiyanasiyana amene akuchokera kuno kumwera ndi chigawo chapakati akukwana maiko 10 okay nde msonkhano umene ukubwera ndi msonkhano umene umachitika pakatha zaka zitatu zilizonse umakhala ndithu timasinthana after zaka zitatu uchitikira kwina panopa zatigwera ifeyo kuno ku Malawi kuti akuluakulu a zipani amaiko amene wawa abwera ndithu ndipo sachedwa apa tikutero msonkhano ukuyenera kuyamba pa 19 koma ma delegates ayamba kufika ena kuyamba kufika mawa pa 15 amene achokera ku akweka secretariat kuli gulu lina lifika pa 17 ena ambiri akufika pa 18 ndiye kuti mwambo wa nsembe ya misa yotsekulira chisonkhano chachikulu chimene chichi chidzachitikira kwathu konkuno ku Lilongwe ku Archdiocese komano malo amene asankhulidwa ndi ku Civil Stadium ndithu ndikuyambira nthawi ya 9 o'clock tsono abambo anandiuza kuti tafotokozani pang'ono bungwe limene lili ndi limene likubweretsa monga mujandanena ma association 10 pamodzi ndiye kuti so paliso mphamvu zinaso zimene zabwera cholinga chenicheni ndichofuna kulimbikitsa zipani za mumpingo kuti zizigwirira ntchito limodzi samujamanayo kuti kodi kulibe mpikisano ndiye ukathe kuona tsopano kuti ku dziko kwathu kokha kuno timaundana pamodzi komanso mpaka naso tayenda mpaka nakufika chigawo chimene chichi chachikulu kuti timabwera pamodzi kuli ndithu zigawo zosiyanasiyana zimene pansi pa bungwe la akweka masisteri akutumikira nkhani zija zokhudzana ndi justice and peace chilungamo ndi mtendere kusamalira chilengedwe komanso kuyang'ana kuti masisteri akufomedwa bwino kapena kuti
akulandira akuphunzitsidwa ndi zimene zizi zimayang'anidwa kwambiri ndi bungwe limene lakweka poteropo zipani za masisteri chilichonse sichikungopanga zinthu mwake ngakhale tili ndi mwina malamulo athu osiyanasiyana koma tilibe ndi china chake chimene chikutipanga guide ndipo zimenezi sikuti zikungopangidwa mongosangalala koma ndi zimene ngakhalenso mpingo unalamula unakhazikitsa ma association ngati amene wawa alimo ndithu mu malamulo a mpingo. Alright. Tokoze kwambiri sister, nthawi sili mbali yathu. Tiyambe otsazika sister Msinkhu, titsanzikeni. Makamaka mtsaziko omvera amene akutitsatira. Zikomo. Ine monga ndinanenera kuti ndine sister Lucia Msinkhu. Ndikuthokozani omvera ifewa munali nafe limodzi pamene programu yathu inali kuyamba. Zikomo. Ayi, zikomo sister. Sister Teresa Mlenga. Ineso kuthokoza omvera amene munakhala nafe ndipo mmene tikukutsanzikanemu ine mwapadera ndifuna kuti tikuyitaneni ku msonkhano umene tinawo makamaka kumwambo wa misa yotsekulira chisonkhano chachikulu chimene chikubwerachi momwe timachitira Malawi kuti nthawi zonse timakhala odzipereka kulandira alendo bwino tibwere tonse tikakhale limodzi ku Civil Stadium lolemba pa 19 kuyambira nthawi ya 9 o'clock. Zikomo. Bambo Elas Chizule titseke. Samu ndithokoze kuti leronso omvera tinali nawo limodzi mu program ino ya Catholic Perspective ndipo mawanga amene ndifuna kutseka nawo ndonena kuti masistere amagwira ntchito zotamandika kwambiri yofalitsa uthenga wabwino pakati pathu mu mpingo. Ife akhristu eni ake teni tiwachite support masistere kulikonse kumene tili nawo. Ansembe anzanga nawonso ndiwalimbikitse. Let us support our sisters, let us encourage them, ndipo let us also uplift them. Chifukwa mwina apena achita jenkha ayi tiwalimbikitse afike patsogolo. Tikatero tidzaona ntchito yathu kuti idzakhala yopepuka. Kunkhani ya chaka imenenso Sister Mlenga amalizira ndiwalimbikitse akhristu ndi ansembe tidzakhala limodzi ine nkakhala komweko pasivu apa komanso salu yatuluka ya chaka chimenechi ya akweka kunoko idatha liti yabweraso salu ilipo kuno ku Maula Parish muipeza salu. Good one. I think it's 7,500 kwacha yokha imene kalingati kabigi liso mwina kawo jenosakwana ka mbatatesi ndiye salu ilipo tigule kuno kumaula ilipo kuchaka tikabwere. Ine nimalize choncho sa ndathokoza chifukwa ena amatero ngati data. Ndathokoza kwambiri Bambo Chizule. Ndithokoze Sister Teresa Mulenga, ndithokoze Sister Luce Msinkhu. Ine ndi Sam K. Zikomo kuti tinali limodzi program ya Catholic Perspective ya lero. Mzakhaleso pompo sabata mawa pamene tidzabwereso ndi program ina ndi mutu inanso. Madzulo abwino. Zikomo kwambiri Sam. Zikomo.